Krakshola Unakoti Hangkor Koilashohor Sri Gendri Balaji mwtainokni nokhlao Dhorti Aba Jonobhagidari Abhiyan tei Jonojati Gram Utkarsho Abhiyan no rwgwi kaisa tangbwtang songchajakha. O tangbwtango phai manjakha narwai wngwi Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Bono karwibo tongo juda juda adongrok. Pandao phai manjagwi pandano rwgwi kok sana thangwi Tiprasa Hamkrai Montri sai khna rwkha. Haste hapang tongkosong tongnai lukurokno chubana bagwi juda juda shibir khlai tongo, tangbwtang khlai tongo. Jedikhe tongkosong tongnai lukurok sepsap manna bagwi lukurokni thani sepsap sogwi rwna bagwi. Ungklogo uslujak Tiprasa lukurokni kokno uansugwi salbrumno haste hapang samung khlai tongo hwnwi sai khna rwkha. A bai baksa Dhorti Aba Jonobhagidari Abhiyan tei Jonojati Gram Utkarsho Abhiyan ni bisingtwi tongkosong tongnai ungklogo uslujak Tiprasa lukurokno swkangwi twlangnani bagwi borokni oro hapangni bwkhaktwi rijagwi tongmani juda juda sepsaprokno sogwi rwna bagwi o tangbwtangrok khlaijagwi tongo hwnwi sawi khna rwkha Montri Bikash Debbarma. Tei o tangbwtangni bisingtwi document kwrwi lukurokno document snamri tongkha tei a bai baksa haste hapangni bwkhaktwi rijagwi tongmani sepsaprokbo haino sogwi rwna bagwi o tangbwtang hasteni juda juda hangkorni Tiprasa kami amchairogo khlaijagwi tongkha. Aboni bagwi obo hai tangbwtang panda khlaimung shibir khlaimungrogo hasteni joto lukurokno manjakna bagwi kobokha Montri Bikash Debbarma. তার জন্য আপনারা সব অফিসাররা সহযোগিতা করতে হবে। এই ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্ট আগামী দিন আমি চাই 100% যারা চাই বাগানে আছে, আমি গতদিন আমি চাই বাগানে গিয়েছি, তাদের অনেক অসুবিধা আছে। জল এখনো পৌঁছেনি। হীরা হীরা ছড়ার মধ্যে আমি গিয়েছিলাম, জল নেই। এই যে সব ডিপার্টমেন্ট বলছি, যারা অনলাইন ডিপার্টমেন্ট, যেখানে রাস্তার ব্যবস্থা নেই, পিডব্লিউডি রাস্তার ব্যবস্থা করুন, জলের ব্যবস্থা নেই, যেখানে পিডব্লিউডি ব্যবস্থা করুন, সব ডিপার্টমেন্ট আপনারা যে সুবিধাগুলো এবং আমাদের অধিকার, এই অধিকারগুলো পৌঁছে দেওয়ার জন্য আপনাদের অত্যন্ত সহযোগিতা চাই। আগামী দিনে এই ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্ট 100% সাকসেস হবে। আমাদের ডিএম স্যার অনেক কাজ করছে, আগামী দিন এই ডিস্ট্রিক্ট 100% সাকসেস হবে। এই কথা বলে আমার কথা এখানে শেষ করলাম। ধন্যবাদ সবাইকে, নমস্কার, ধন্যবাদ।